Kua den tu kipatama calon. Iyo, pasusi mi to, mipamale mai, imo. Tetap pakai tanduk atau pemuda? Kampa Karasi, keluarga Karasi. Melawan Jack Palembang, keluarga Daborino Du. Woi, tabe, di Palembang ini, ditambai bicara. Selamat ibadah. 3. kepada keluarga Agus. La napatiri duka tu keluarga, keluarga BBF, la Wandas Kereng Manohara, keluarga Lolok Batu, Londa. Iate Lolok Batu, jadi apa, kami main bang dia, main malongo. Nama apa? Oke, tukarna tubuh. Oke, tungka. Uji, keluarga dulu. Lawan Nasir Manohara, keluarga Lolok Batu. Iate Ne' Lembang alani masikakau kosong. Minta tolong penonton. Di bawah ada kursi. Nathan supir Yamani. Kosong. Satu. Turu, turu, rakyat. Ya, silakan. Siapa duluan di atas? Ya, ini mau juara tombang. Binti Tarina, Menerai. Kapulu kalena, na joto portal. Ianna giro ia tau palak passoi lan malapuna te. Yo, patalo. Jadi susi moto keluarga, ya, di Tedong Sitalo. Ya. Itu kontong semua bungkai-bungkai. Jadi susi moto. Nah, kita taruh. Ya, tu la tama, Zebra Ampat, keluarga Saria, lawan Qatar, keluarga DMS. Namangka to. Dapat. Yo. Tabe la maperangi kumua yang tamang apa silaga yang kelemo, pasakkena Puang masiang lalu lako kijo. Dolon, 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 eh. Dolon, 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 eh. Dolon, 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 eh. Tiga dua, tiga dua, eh. Yo, den omo te tambahan masiang Guntur keluarganya Sikur lawan Totosi keluarga Awa. Oke. Oke, tidak ada kero. Kembali Qatar, kembali Qatar, re. Kembali Qatar, re. Karasik lawan Enggol keluarga Karasik Boro, na pademe-deme. Denmo Pak Pendeta daya na. Te pattung di pale urui rene sempo kare. Inde bali kedua PM, KKB kedua kataku ina. Yo. Oh. Keluarga duka di Karasik. Paludan ni tongkonan Pangsonggo. Kami Limbu. Yo. Ka kikua jio mai panitia sia rapu masussa, karamponni kikua kurre sumanga'. Den upa' tasule lokko lalanta dako', tarampo jio to ongan banuanta, na sanganna Puang la dipudi sia dipakala'bi'.